Green Bay Tower, Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra ready for straight out departure at runway 24.
Roger, Cessna November 84214 is at 3,400 feet, descending 2,900 feet. Brickyard 443, you are 20,000 feet above your assigned altitude. Descend and maintain 10,000 feet. Overspeed. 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 119.4 for Brickyard 3568. Landing here.
Landing gear. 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 Landing